Beras pe mahal, rampa-rampa pe mahal, daging pe mahal, mar tetap terlaksana pengucapan. Ngana pe bilang wali kota, tadi Utu lewat di kantor wali kota ada upacara. Upacara tadi. Oh, iyo, memang biasa kalau hari Senin ja upacara. Ah, dengar-dengar kata dong pe hari ulang tahun, kata Manado, kata. Oh, iyo, ini hari. Berapa itu, lo? 900 ka 400? 402. Wih. Aduh, so bukang tua itu. Aduh. So sangat oldies itu. Dorang bilang, so kembali ketua-tuaan. Iyo, kasiang. Itu apa ya, dong bilang kalau 402, do, tahun berapa itu, So itu, tadi Utu lewat kemari, aduh, pe banyak ini, ada depe, dia dari camat-camat sto, lurah-lurah. Oh, samua ada hadir dang berarti, kang? Ada Pak Kapolres pe, kalau nggak salah Pak Kapolres sto pe oto le ada. Berarti dari Forkopimda le ada sto, kang? Oh, samua lengkap. Samua sto itu. Samua sampe deng depe di bawah, di bawah sekali itu. Iya. Odo, 402, berarti itu tahun 1623. Duh, dorang itu kota Manado ada. Jadi dia pantas kok ada lagu Kota Manado yang sangat kucintai. Kita nyanda mo lupa. Dari kita masih kacili sampe kita so basar. Jaga pigi di kobong. Jaga pigi di pasar. Rampa-rampa so nae. Iyo, odo iyo. Iyo, memang katu sekarang ini sekolah-sekolah, kang. Iyo, eh. Sekolah-sekolah, sekolah-sekolah so mulai. Dengan tu sekolah apa itu dorang ja bilang tu pemerintah punya? Sekolah rakyat. Nah, oh, so mulai kata dengan tanggal 14 ini dengar-dengar. Oh, iyo, kang. Mar itu nanti sekolah rakyat kok itu sama deng dulu-dulu, kang. Iyo, so itu dong ja bilang dang tu lulus, lulus. Oh, dia kok lulus dari sekolah rakyat. SR dulu. Sekolah Belanda itu dulu. Oh, sekolah Belanda. Oh, mar katu so beda, no? Sekarang. Beda. Ta dengar kata kok tu sekolah rakyat itu pemerintah apa dong bilang? Tanggung samua. Tanggung samua. Pokoknya ngana kurang. Berarti sampe deng depe seragam apa samua, kan? Ada lo. Jadi ngana kurang bawa diri, no? Oh, iyo. Iyo, jadi seragam, capatu, ransel, kaus kaki. Ransel apa? Tas-tas sekolah, buku-buku. Iyo, samua do. Asrama kata. Pake asrama le lo. Aduh, sedap sekali. Free. Free, so free makang, free belajar, free tinggal, free tidor, mandi, aer pemerintah apa? Belum le. Berarti mandi dong se mandi le berarti itu. Nyanda, oh, nyanda. Oh, ta kira le bagitu. Kong anak so remaja masa itu samua anak sekolah itu atau bagimana itu, eh? Itu dorang dengar kata kwa, itu cuma tu anak-anak yang rentan putus sekolah kata. Iya, iya, kata bagitu kata ikong, bukang le apa. Kalau ngana masih mampu, ah, itu dorangnya apa? Itu kata dorang bilang ada miskin, ada miskin malendong. Oh, iyo. Iyo, miskin apa dang dorang ja bilang tu rupa cuaca itu, cuaca ekstrim. Orang Manado bilang kok kalau miskin sekali, miskin malendong. So apa, so susah le kong miskin malendong. Mar, biasanya kalau gratis bagitu baku rampas. Baku rampas. Baku rampas kasiang. So itu untuk jaga bilang pa dorang tu hari dorang ja datang-datang survei itu, ambe-ambe data. Itu data so musti penting sekali itu. Ta bilang, eh, ngoni ambe data, data bae-bae. Jang kombaling ada tu orang-orang pura-pura, pura-pura miskin. Nah. Banyak apalagi gratis bagitu loh. Oh, kita kok pe om, ta pe tanta kok di iyo to? Berpengaruh kok di dinas. Iyo. So pasti masuk. Pengaruh sekali, ta pe apa? Ta pe om itu kepengaruh. Aduh, nggak ada yang mo blok kena kirim bervoli. Itu le. Ta pe mama PKK, eh, kapala-kapala. Iyo, dapa inga dulu, eh. Iyo. Tu om itu deng ta pe mama baku pangge hei. Jadi so, nyanda ada tu bagitu sekarang lo. Nyanda, iyo. Mar asal memang so musti data butul-butul. Jang kurang kage katu, mar, toh, memang apa, masih boleh kong mo setel-setel bilang miskin, toh? Kasiang. Ja apa, ja ada urus ke sana bae-bae. Iyo toh, ja, memang tu miskin sekali. Jangan tu orang tu memang punya depe hak untuk mo sekolah di situ, malah dorang ngoni nyanda tulis ke sana. Iyo. Oh, apa, barasa malo sandiri jo, no? Iyo. Tau-tau kwa, ini apa, nya cocok for ngoni, ngoni mo setel-setel mo, iyo toh? Jadi kalau apalagi kok sekarang lo, kalau ngana lia-lia jo toh. Kiapa? Kalau apalagi tu berakhiran tis itu, aduh. Oh, apa dang? Kecuali tus. Tus, tus. Oh, kalo tus, oh, tus itu sadap. Kalo ngana bage deng panas-panas, aduh, sadap skali itu ngana bage deng kangkong ca campor paku. Apalagi beras pe mahal bagini. Iyo do, kasiang. Mar heran nih, beras pe mahal, rampa-rampa pe mahal. Iyo. Iyo, daging pe mahal. Mar tetap terlaksana pengucapan. Iyo, eh. Iya. Hari Minggu, hari Minggu tanggal 20, tanggal 20 tu hari Minggu. Minahasa lo. Ah, pa torang. Oh, minggu depan, kang. Minggu depan. So banyak sekali tu orang-orang ja ba catering. Kalo pa torang di Tondano sana, Odo, berarti di Wulauan. So banyak tu dorang mo apa kote, batampung apa kote? Dong so mo bli kong dong mo simpang. Ah, dorang simpang di kulkas. So banyak nanti bli rica. Lantaran sekarang kan masih harga-harga masih belum bilang, harga pidis. Iyo, belum talalu pidis. Oh, belum talalu pidis. Nanti kalo so mulai hari Jumat, bilang kok so sara. So baturung. Oh, so baturung. Tu hari ada 85, ada yang 90. Jadi, aduh, mar ngana tunggu tu hari untuk batanya. Kong, kalo reken hari Sabtu, dia bilang, "Paling main di 120." Hah? Oh, tuang, kalo so bagitu mo bagimana? Sama deng kalamaring kita ada bli rica tu. Aduh, tuhai. 10 ribu. Tuangali jo ini, 1000 satu. Nya sampe 10. Tuangali jo. Nah, itu sekarang, sekarang. Mar memang katu kang. Ini kiapa sto kang? Samua kong bole mo nae samua. Sekarang umpamanya pa Utu pe kampung sana di Wulauan Tondano. Ada banyak tu tanta-tanta so dorang pe paket-paket. Ada paket makanan, ada paket kukis. Dorang so mulai tawarkan. So mulai-mulai. So mulai tawarkan lo supaya ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudara, kalau ngoni malas mo masa, napa torang akan menyediakan. Iyo to, ini makanan. Bagimana jo mo bajalang dorang pe apa, dorang pe usaha tu dia kalau samua nae? So itu kan ada, so, kan banyak yang tu bilang, cuma inga dong so ja simpang-simpang sto kong. Iyo sto, so dorang so da bastok lebe dulu sto. Dong so timbun dang dong bilang. Jadi dorang so mo bilang, jadi daripada ngoni malas mo memasak, pesan jo. Iyo to. Pesan. Nah, sama deng pa torang di sana di Kampung Ulam, pa Oma Yul, Om Cun pe meitua. Sudah dia so mulai sampe dodol. Iyo, Tanta Del, Tanta Del tu di Rumah Ijo. Tanta So mulai ja babeking dodol. So mulai dorang bilang, "Dodol bagini satu bungkus." Jadi ayam rabe-rabe bagini, gado-gado. Ayam santang. Kukis galang, so ada lo, jadi macam-macam depe apa. Iyo, kalau jadi katu memang so tasadia dang kang. So tasadia. So nya perlu mo balalalala, mo babeking ini, babeking itu. Pada ngana mo balalalala, baru kalau ngana beking dodol, ngana mo kore ka sana, 2 jam lebe bakore lo. Iyo. Jadi rupa dorang Tanta Del katu, pa Om Edi situ sudah dong, dorang so mulai ja depe menu. So lengkap depe menu lo, ngana kurang sedih, yang penting katu fulus. Oh iyo, betul, betul, kang. Kalau pa Tanta Hesti, oh, pa Tanta Hesti kiapa le komang? Gama pe mama dang. Oh, dia kukis-kukis. Kukis-kukis. Aduh, kukis basah, kukis kering ada. Aduh, lo kurang doi. Oh, iyo le, sama memang katu bukan sama dengan lu bilang tadi tu. Pe mahal kan ini bumbu-bumbu, rampa-rampa. Ini dang bahan-bahan kukis. Mar tetap sadap. Tetap, oh, tetap enak, kang. Iyo, ta iko ngana pe gergantang. Dong bilang nyanda mengurangi rasa dang. Nyanda mengurangi rasa. Oh, bagitu. Ta kira ja sesuaikan dengan depe harga. Toh? Semakin murah, semakin laeng depe rasa. Sama. Oh, tu hari dorang rasa sama samua. Mar yang penting katu Tanta Lani di Luan. Aduh, dorang le sama, samua katu. Yang Utu bilang, yang penting katu depe rasa. Sama dia lo bilang tadi. Yang penting depe rasa. Yang penting, iyo, betul. Biar samua mahal, toh, tetap so musti sesuaikan deng depe rasa. Iyo, jang ngoni lia rica mahal, garang mahal, kong ngoni kase tawar. Iyo, jangan. Iyo, betul.